Nyob zoo, hnub no peb mus nrog lawv noj tshoob na. Nej saib, yuav noj tim lub roob dub dub tid, roob me me puag tid. Lawv zos nyob sab nraud na phooj ywg na. Yog leej twg xav mus ces nej nrog kuv mus na. Peb mus noj ntawv caw xwb, lawv tsis yog lawv hu ua lawv caw xwb. Nej ntsia tim lub roob tid ntawd lawv zos nyob sab nraud ntawd os. Nej saib zoo, ib pliag coj nej mus nraud. Cov phooj ywg sawv daws, nej saib peb teb chaws quav zeb, quav zeb kawg tsis muaj Hmoob tuaj li. Nej saib zoo na, peb yuav mus na. Qhov no kuv muab tig rau rov nram qub qab na, kuv tuaj nrad tuaj na, puag nram kwj ha nram ko tuaj. Ho ntawm no yuav txog puag tom lawv, tab sis kuv rov qab tig rau tom ncauj ke kuv tuaj. Lub roob dub no kuv tuaj sab nraum kwj ha tuaj, tig rau tim lawv lub zos na, txog ntawm ntug zos ntawd. Nej saib zoo na, lawv rooj vag na. No qheb mus rooj vag sab nraud txog puag tim lawv tsev, nej saib tsev tshwm noo ntws puag tid. Zaum no kuv coj nej mus seb lawv lub tsev haus cawv yog lub twg na, thiab mus noj ntawv caw nyob qhov twg na. Nej saib lawv cov tsev no nyob tau kho siab kawg, toj siab thiab quav zeb thiab. Ces tsis muaj leej twg xav tuaj nrog peb nyob li os, toj siab no na. Nej saib, tsev nyob tsis coob tsis ntau thiab tab sis mas muaj ob peb lub thiab. Nej saib zoo na, zaum no mus txog lawv tsev lawm na. Lawv lub tsev lub vov vov tag nrad ntawd. Cov phooj ywg sawv daws, peb yuav mus haus cawv nram lawv na. Nej saib zoo, lawv lub tsev tseem yog tsev nqeeb xwb. Ntawm no na, peb tab tom noj ntag. Kuv tsis tso pom kuv tab sis mas tso pom cov phooj ywg peb tuaj noj ua ke. No, cov phooj ywg lawv ib co lawv kuj nyob hauv peb zos, ib co lawv kuj nyob deb tuaj. Ho tshuav tej rooj lawv twb tsis tau noj thiab, tuaj tsis tau txhij, leej twg tuaj ntej noj ntej. Cov lawv qab mas tuaj noj lawv qab, tshuav ntau rooj nkaus, tshuav muaj 40 li rooj nkaus, lawv tuaj tsis tau txhij. Cov nram no lawv tuaj noj ntej, ho peb rooj ces rooj puas tas kuv thaij rau nej saib ntag na, tsis yog rooj no xwb na. Nej saib zoo, peb noj lom zem kawg thiab tab sis mas tsis tshua muaj Hmoob them, Hmoob tsawg tsawg xwb. Yog Hmoob coob mas ntshe haj lom zem thiab. Nej saib zoo, lawv cov tod noj lom zem kawg na. Lawv cov lawv haus cawv muaj ceem kawg. Nej saib tshuav ob peb rooj no lawv tsis tau tuaj, ib pliag no tej zaum lawv tuaj puv nkaus thiab tab sis mas tej zaum kuv noj tsuag tag mas kuv los tsev lawm. Yuav tsis nrog lawv noj tej zaum yuav tsis tau thaij cov no rau nej saib lawm na. Kuv thaij tau li cas nej lam saib li ntawd, tsis tau paub thaij thiab, lam xyaum thaij ua si xwb. Nej saib zoo, lom zem kawg na. Saib cov no noj sab tod mas lom zem kawg. Ho peb rooj mas yog rooj ntawm tus phooj ywg tshwm nrab qaum ntawm no na. Ntawm no kuv twb yuav los tsev, kuv twb los tsev tam sim no. Tam sim no kuv twb sawv ntawm rooj, kuv tsis zaum ntawd kuv los tsev. Lawv mam noj lawv, kuv noj tag kuv lim es kuv los tsev xwb. Saib tseem tshuav ib co rooj ntau ntawd puag tod lawv tsis tau tuaj txhij tsis tau noj thiab. Ho ntawm no noj tag los tsev, laj laj tom lawv los tsev ua ntej. Saib, lawv yuav los tsev phooj ywg, coj nej sawv daws rov qab los nrog kuv los tsev taug kev ib leeg. Kho siab kawg, rov qab tig rau tom lawv tsev noj haus cawv noj tshoob.